yn cyfarfod blynyddol aelodau. Mi fydd hwnnw ar Zoom am 8:00, felly gweddiwch am hwnnw, bod ni yn gallu cael amser braf o edrach dros ddaioni Duw tuag ato ni am y flwyddyn a theibio. Os ydych chi hogian y cefn eisiau recordio, so hynny'n gret, mi gychwynnwn ni yn gweddio efo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn rhoi clod a mawl i ti. Y Duw bendigedig, y Duw tragwyddol, y Duw sydd wedi creu y cyfan o'n cwmpas ni, sydd yn cynnal ni a'r holl greadigaeth. Y Duw sydd wedi dod ata ni yn Iesu Grist i'n hachub ni, i faddau ni yn pechoda, i roi dy gobaith yna, nid yn unig i ni, ond i'r holl greadigaeth, y bydd na undod, y bydd na orffwys, y bydd na nef newydd a deiar newydd, ar ôl i'r cyfan ddod i'w gyflawniad. Wrth i ni addoli y bore yma felly, da ni'n dod fel ag yr ydyn ni, yn gofyn y byddi di yn dy ras, yn tosturio, y byddi di trwy ysbryd glân yn helpu ni i wrando, i ymateb, ac i beidio gwrthwynebu be wyt ti'n ddeud, ond i ddod yn ffyddiog, yn hyderus, yn dyheu am i ti o arglwydd Dduw yn newid ni, yn sancteiddio ni, a cynyddu yn cariad ni tuag ata ti, dad, mab ac ysbryd glân, a tuag at yn gilydd hefyd. Helpa ni felly, a maddau ni bob pechod a bai wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth bore yma i ti, yn enw bendigedig ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dwch i ni ganu wrth i ni gychwyn y gwasanaeth. Canu am fendith Duw ar y gwasanaeth. O arglwydd Duw, y brenin mawr, dy fendith dyro i ni nawr. Rhoi ni'r fraint ar hyn o bryd yn dysbryd i thaddoli ynghyd. Yn ôl daddewid Iesu ci i fod lle byddo 2 neu 3, bydd yn ein mysg ar hyn o bryd tra bod y bobl yma ynghyd. Rwy ti o Dduw ym mhob rhyw fan yn codi'r gweiniaid oll i'r lan. Rhoi ni wedd dy wyneb llon, bydd yn ein mysg yr oedfa hon. Dwch i ni foli Duw fo'n gilydd. Ydych chi'n iawn? Dwi'n mynd i gweld chi, dipyn o'n edrych, dwi'n mynd i gweld chi, faint o'na chi fi oedd yn stefod yr urdd? Gafo chi hwyl? Da iawn. Arbennig, do, nes i weld rhain i chi, da iawn chi. Siw bod o'n dipyn o brofiad cael bod ar y llwyfan na'n cystadlu ymlaen pawb. Arbennig. Wan ta, dwi isio gwybod be na ddigwydd ddoe. Nath na rhywbeth sefyll allan i chi ddoe?
Ti'n iawn, nath Man City ennill y Champions League, ond ni'n gobeithio bys yna neb yn sôn am hynna. A be? Gwyl cefni? O, oedd yna? Da. Nes ti mynd i'r traeth. Oedd hi'n braf yn y traeth? O, da iawn. O, yr un traeth? O, traeth. Meddwch braf di. Mae gennych chi dreithach cwmpas chi'n bod man yma. Da ni'n gorfod mynd yn bell o llawn stanna i ffeindio traeth. Ac yn rhyl mae'r unig osa. Na i ddim deud i mi am hynna. Nes i ddeud bod fi'n eisiau sôn am hynna, do? Do, ti yn iawn. Nath Man City ennill y treble. Nathon ni fynd i'r barbecue. Ella nath o ddim digwydd yn yr ardal yma, ond o'n i yn poeni chydig bach ddoe. Os gan i'r llun i fyny ar y sgrin. O'n i'n poeni achos hyn. Chi'n gwybod beth yw hwnna? Map o Gymru hefo ryw liw melyn drosto fe i gyd. Wan. Tybed ydych chi'n gallu gweithio allan be mae'r map yna a'r lliw melyn drosto fo yn ddangos? Wel, i yn boeth oed, ti'n iawn, a mae rhywbeth yn ymwneud da hynny. Fatha rhain eich, lle chi? Glaw, neu be arall oedd yn dod hefo fo? Ia, sgan i llun nesa. Ydych chi gael storm, ddoi? Wel do, dwi'n gwybod bod ni wedi cael storm achos o'n i hefo chdi lle chi. Nathach chi cael storm pen yma, na ddo? Wel, o'na rybydd, a dwi'n meddwl bod o'na rybydd, dyna di yr un, sori, os o'n i'n mynd yn ôl i'r un arall. Be di hwnna? Di mae'r gwasanaeth tywydd yn deud rybydd ar draws Cymru i gyd. Mae yna bosibilrwydd y bydd yna storm yn dod. Ac oedden ni, lle oedden ni neithiwr, gafon ni storm o fell o trana a dŵr pistillio lawr oedd yn law trwm ofnadwy. Felly oedd y rhybydd yn eitha handi. Nid bod fi wedi mynd â cot efo fi. Lle ci? Oedd ti wedi mwynhau y storm? Na. Ti'n mynd licio storm? Fysa chi yn edrych ymlaen at storm, neu fysa chi ddim yn edrych ymlaen? Be ti fel? Edrych ymlaen? Edrych ymlaen, reit. Os ydy'r gwasanaeth tywydd, a maen nhw yn deud bod yna dal berig o stormydd ar draws Cymru heddiw, os ydyn ni'n meddwl ella bod yna storm yn mynd i ddod, be ydyn ni angen? Sut ydyn ni'n paratoi ar gyfer storm? Cloi drysau gyd, cau ffenestri. Mae hynna'n syniad da, dydy. Achos ydy ffenestri gyd ar agor, ella neith y glaw i gyd mewn. Aros i mewn yn y tŷ, da iawn, lle ci? Ambarel, os ti'n gorfod bod allan, ambarel i gadw chdi'n sych. Lle o? Cot, ia, i gyd y syniad da. Ond ydych chi rioed wedi meddwl na un peth handi gael mewn storm ydy hyn? Pam ydych chi'n meddwl fysa clustog yn beth handi gael mewn storm? Mae'n gallu blocio allan sŵn. Os ti eisiau rhaid o dros y glustia, yna, syniad da, ia. Achos yna lot o storm, lot o sŵn taranna lle oedden ni pan o'n ddoi. Allwch chi feddwl am rywun sydd wedi defnyddio clustog mewn storm? Wan. Be di'r ateb i'r rhan fwyaf gwestiynau ysgosil? Iesu. Wan. Na i roed yr hanes i fyny chi ar y sgrin. Mae yna hanes am Iesu mewn storm yn Marc penod 4. Mae yna storm am Iesu ar y môr mewn cwch. Iawn? A dwi wrth y modd hefo'r manolyn bach yma yn Marc penod 4. Yn sydyn, cododd storm ofnadwy. Roedd y tonnau mor wyllt nes bod dŵr yn dod i mewn i'r cwch ac roedd mewn peryg o suddo. Ond roedd Iesu yn cysgu'n drwm trwy'r cwbl ar glustog. Pam da ni angen gwybod hynna? Mae'n wych, mae'n dangos i ni bod y stori yma wedi cael ei deud gan rywun oedd yna ar y pryd yn gwybod y manylion bach fel bod Iesu wedi cysgu ar glustog yn starn y cwch. Dyma'r disgyblion mewn panic yn ei ddeffro. Athro, wyt ti ddim yn poeni yn bod ni'n mynd i foddi?
Chi'n cofio beth nath ddigwydd nesa? Mae yna storm ar y môr, glaw, gwynt mawr. Mae y disgyblion yn cael panics yn dweud, o na, da ni gyd yn mynd i suddo. Be mae Iesu'n neud nesa? Lle ci? Mae o'n stopio'r storm. Sut nath Iesu stopio'r storm? Nath o weiddi distaw. Ydych ni ddarllen yr adnodau nesaf. Cododd Iesu a cheryddu'r gwynt. Neu ffordd arall o ddweud, rhoi ffrau i'r gwynt. Ne? Cododd Iesu a cheryddu'r gwynt a deud wrth y tonnau, distaw, byddwch lonydd. Ac yn sydyn, stopiodd y gwynt chwythu ac roedd popman yn hollol dawel. Yna meddai wrth i ddisgyblion, pam da chi mor ofnus? Ydych chi'n dal ddim yn credu? Roedden nhw wedi syfrdanu'n llwyr. Pwy di hwn, medden nhw? Mae hyd yn oed y gwynt a'r tonnau yn ufuddhau iddo. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod Iesu yn gyffyrddus braf yn y cwch yng nghanol storm yn dangos rhywbeth am Iesu. Oedd y disgyblion i gyd yn cael panics o gwmpas o, oedd Iesu'n cael panics? Oedd o'n poeni? Nie. Achos oedd Iesu'n gwybod na fodd gan y gallu i ddod â tawelwch i stopio'r storm, i ddeud gair, a sylwch, oedd y ti Juda yn deud bod Iesu wedi gweiddi, di am hyd yn deud bod wedi gweiddi, jyst i deud wrtho fo. Gwynt, stop wan. Achos mae gen Iesu awdurdod hyd yn oed i stopio y tywydd. Wan, da ni nes ymlaen yn y gwasanaeth yn mynd i glywed am rhywbeth arall mae Iesu'n ddeud mae o'n gallu wneud. A mae o beth hyfryd i ni wybod pan ydyn ni weithiau mynd trwy bethau anodd, pan da ni'n ofnus, neu pan mae lot o bethau dryslyd yn mynd o gwmpas yn bywyd ni, yr un un Iesu, da ni'n gallu troi ato fo heddiw. Ac eto bod o ddim wastad yn stopio stormydd, weithiau mae pethau anodd dal yn cario ymlaen o'n cwmpas ni, ond wrth i ni fynd ato fo, trystio yn fo, mae o yn rhoi tawelwch i ni. Lle da ni hyd yn oed yng nghanol pethau sy'n codi ofn yna ni, yn gallu deud, o mae Iesu in charge. Mae Iesu hefo'r awdurdod i'n cadw fi'n saff trwy hwn. A dyna mae diwedd yr hanes yn dweud, mae Iesu yn dweud, pam da chi'n credu yna fi? Da chi'n nabod fi? Da chi'n gallu trystio fi? Be bynnag ydy'r storm, be bynnag ydy'r problemau sy'n codi yn eich bywyd chi, mae Iesu hefo'r awdurdod i allu bod yna hefo ni. A mae croeshoeliad Iesu Grist wedi dangos unwaith am byth mor bell mae o'n barod i fynd mwyn yn cadw ni yn ddiogel hefo fo am byth. Tro nesaf yn y storm, cofiwch am Iesu a'i glystog yn cŵl braf yn y cwch. Gwych. Diolch fawr iawn i chi. Gach chi mynd yn ôl i stolawr. A da ni rwan yn mynd i ganu can sy'n sôn am Iesu Grist. A'r awdurdod y gallu sy'n ganddo fo, yr hyn sy'n cael ei ddangos trwy'r hanes glwson ni'n gynharach. Iesu yw'r ior, y Grist sy'n atsain trwy y cread. Disglair ei rym tragwyddol a'r ein craig. Gwir fab ein Duw sy'n llenwi'r nefoedd a'i ogoniant, sy'n ein gwahodd i brofi'r bara byw. Iesu yw'r ior, a'i lais sy'n cynnal y planedau, ond rhoes o'r neilltu goron ef o'i ras. Iesu dyn fi'n golchi traed, yn dwy'n ein gofid, yn felltith thnaed, dwy'n iachad i ni. Dewch i ni ganu am Iesu y brenin yr ior felly.
Da ni am gael y darlleniad wan, a mae Nia am ddod ymlaen i ddarllen i ni o Mathew pennod 11. Diolch. Yna, dechreuodd gerryddu'r trefi lle gwnaed y rhan fwyaf o'i wyrthiau, am nad oeddynt wedi ei difarhau. Gwai di Chorasin, gwai di Bethsaida. Oherwydd petai'r gwyrthiau wnaed yn y chwi wedi gwneud yn Tyrus a Sidon. Buasent wedi ei difarhau ers dalw mewn sachliau'n alludw. Ond dwi'n dweud wrthych, caiff Tyrus a Sidon lai i'w ddioddau yn ei ddyfarn a chwi. A thithau Capernaum, a ddyrchefyd i hyd nef, byddi'n disgyn hyd Hades. Oherwydd petai'r gwyrthiau wnaed yn o ti wedi gwneud yn Sodom, buasai'n sefyll hyd heddiw. Ond dwi'n dweud wrthych y caiff tir Sodom lai i'w ddioddef yn ei ddyfarn na thi. Yr amser hwn, dywedodd Iesu, yr wyf yn dyfyliannu di o dad, arglwydd nef a deiar, a mi ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion, a'i datguddio i rai bychain. Ie o dad, oherwydd felly y rhyngodd dy fodd di. Traddodwyd mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab, ond y tad. Ac nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab, a rhai hynny y mae'r mab yn dewis i ddatguddio iddynt. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwytho, ac fe ro fi orffwystrau chwi. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf, oherwydd arddwyn ydw ef a gostyngedig o galon, ac fe gewch orffwystra i'ch eneidiau. Yma fy iau yn hawdd i dwyn, am bai chi yn ysgafn. Diolch fawr iawn, Nia. Dwch ni wedi fo'n gilydd. Arglwydd sanctaeth. Mae o'n rhyfeddod i ni yn bod ni yng nghanol yn trybini, yn teimlo pwysa'n pechod, yn methiant ni, yn delio â chanlyniadau erchyll byw mewn byd syrthiedig, eto'n cael clywed y gwahoddiad hyfryd hwnnw. I ddod at yr un sydd â phob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar ganddo fo. I gael ymateb i wahoddiad hael dy fab di. Dy fab perffaith di. Yr un a gyflawnodd bob peth o'th gyfraith di. Yr un sydd dim caru ni gymaint nes i fod o wedi mynd o'i wirfodd ar groes Calfaria yn yn lle ni. Cyn codi'n fuddugoliaethus y trydydd dydd, a i fod rwan ar dy ddeheulaw di yn pledio'n hachos ni. Da ni'n diolch ac yn rhyfeddu bod ni'n cael dod at y fo. A trwy ddod mewn ffydd at Iesu, bod ni'n cael mynediad ata ti o Dduw Dad. Bod ni'n cael yn derbyn fel plant annwyl i ti. Yn cael yn mabwysiadu, yn cael derbyn rhodd yr ysbryd glân i sicrhau dyfo ti ar waith yn bywydau ni. Yn puro'n calonna ni, yn gweithio ar yn meddyliau ni trwy'r gair i'w adnewyddu nhw, fel yn bod ni yn dod yn debycach i dy fab Iesu Grist. Arglwydd, mae be wyt ti wedi wneud trwy dy fab, be wyt ti yn ei wneud ymhlith dy bobl trwy dy ysbryd yn wyrthiol. A da ni'n diolch i ti am hynny ac yn gofyn, Arglwydd, y byddi di'n rhoi gwerthfawrogiad o'r newydd i ni. Yn enwedig pan ydyn ni yn brwydro yn erbyn salwch, mewn galar
yn cael yn llethu gan feichia am amrywiol resymau. Da ni'n gofyn y byddi di yn atgoffa ni pwy ydy Iesu Grist i ni heddiw. Nid pwy oedd o ar y ddaear, ond pwy ydy o i ni heddiw yn parhau. Ac arglwydd, da ni'n gofyn y byddi ni'n atgyfnerthu'n ffydd ni yn yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. O arglwydd, nid yn unig da ni'n gweddio y byddi di'n bendithio ni wrth i ni wrando ar dair di, y byddi di'n cyfarfod â ni yn yn hangen, ond da ni'n gweddio hefyd y bydd y newyddion da yr ydyn ni'n ei glywed. Y gwirioneddau bendigedig sydd yn y Beibl yn mynd allan i'r gymuned o'n cwmpas ni. Ac y byddi di'n yn defnyddio ni i wneud y gwaith yr wyt ti yn galw ni iddo fo. I fod yn halen y ddaear, i fod yn oleini'r byd. Nid yn bobl sydd yn dyrchafu ni'n hunin, ond yn bobl sydd yn pwyso na ti o ddydd i ddydd. Yn cydnabod yn pechod a methiant, ond yn gallu deud wrth bobl eraill, fel mae'r salmydd yn deud, yn tlawd ac anghennus yw i fi, ond mae'r arglwydd yn meddwl amdanaf. Yn wir, mae'r arglwydd wedi gweithredu drosodd yn Iesu Grist. Rho hyder i ni felly trwy dysbryd glân i fod yn dystion i ti. Da ni'n gwybod bod o'n gallu bod yn her. Da ni'n gwybod be di'r temtasiwn sydd yna i ni trwy'r amser i dawelu. I gilio pan mae sgwrs yn mynd i le anghyffyrddus i gymryd cam yn ôl. Ond da ni'n gofyn y byddi di, Ysbryd Sanctaidd, yn rhoi'r hyder i ni i ddeud gair am pwy ydy'n gwaredwr ni. I rannu yn profiad ni. Nid i ddangos yn hunin, ond i ddangos pwy wyt ti i'r byd colledig o'n cwmpas ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti, dy fod ti yn darparu ar yn cyfer ni mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Da ni'n diolch am yr ysgol Sul, am selar a cyffro, am y cyfarfod gweddi, yr holl bethau yma yr ydyn ni'n tueddu i'w cymryd yn ganiataol, a'n gweddi ni ydy byddi di'n bendithio pob un ohonyn nhw. Arglwydd, da ni'n gofyn felly y byddwn ni, be bynnag sydd yn pwyso na ni ar hyn o bryd, y byddwn ni yn gallu dod ata ti ac o brofi dy gariad di, y byddwn ni'n tyfu mewn llawenydd a diolchgarwch. Arglwydd, bydd ar waith yn plith ni, bydd ar waith yn bendithio y rhai sydd allan yn cyhoeddi dy air di ar hyd a lled Cymru a'r byd. A boed i ti o arglwydd Dduw gael y clod, y mawl, y gogoniant yr wyt ti'n heiddi ar y ddaear. Cliw yn gweddi ni felly, maddau ni bob pechod a bai, a gnad y waith yn plith ni, achos bod ni'n gofyn hyn i gyd er clod a gogoniant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am ganu can rwan, sydd dwi'n meddwl yn newydd i chi. Mae'n gan eitha diweddar, ac mae wedi cael ei sgwennu ar sail Catechism Heidelberg. A mi sgwennwyd y catechism yma yn 1563 mewn Almaeneg. Ond da ni ddim yn mynd i ganu can Almaeneg, fyddwch chi yn fach o gweld, lle bod yna un o'ch chi'n gallu. Ond mae'r rhan fwyaf yn ni ddim yn gallu canu mewn Almaeneg. Mae'r geiriau wedi cael ei cyfieithu i'r Gymraeg. A'r cwestiwn cyntaf Catechism Heidelberg ydy, be ydy fy unig obaith mewn bywyd am marwolaeth? A'r atab, dwi wedi sgwennu fel awr achos dwi'n gallu cofio fo, eisiau chi wan. Yr atab ydy, beth ydy fy unig gysur mewn bywyd am marwolaeth? Yr atab, nad fy eiddo fy hun ydw i, ond eiddo fy ngwaredwr ffyddlon Iesu Grist yn gorff ac enaid mewn bywyd ac mewn marwolaeth. A mae'r gan yma yn atgyfnerthu y gwirionedd bendigedig hwnnw. Be bynnag arall sy'n digwydd mewn bywyd, yn Iesu Grist, mae gennym ni sicrwydd, mae gennym ni gadernid, mae gennym ni gysur mewn bywyd a marwolaeth. Felly mae'r geiriau yn gofyn fel hyn, pa obaith sydd i ni trwy'n hoes? Dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr, eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law, beth ddaw heb law pan ddwed y gair, a beth am ceidwyr dydd a ddaw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig.
Mae Hywel am chwarae trwy y pennill a'r cytsgan mwyn i ni wybod sut mae'r dôn yn mynd, a wedyn mi na ni ganu hefo'n gilydd. Diolch i ti. Hyfryd, diolch yn fawr iawn.
Nes i'n anghofio deud na, y teitl yn Saesneg oedd Christ, Our Hope in Life and Death. Os da chi isio, cerwch ar y we, a gech chi weld mae yna ddigon o fideos o'r gan yn cael ei chanu. Oedd hi'n bach o ffefryn yn tŷ ni dros cyfnod clo. Wan ta, rhai wsnoson ôl pan o'n i hefo chi ddwytha, nes i ddeud mod i yn bwriadu cychwyn cyfres yn edrych ar addewidion Duw. A bore yma, da ni am ystyried addewid o enna Iesu Grist i hun. Siŵr fod rhai o eiria enwoca Iesu Grist a deud y gwir. A da ni'n mynd i ystyried be maen nhw yn ei olygu, y geiriau yma, a trio rhoi nifer o linynna at ei gilydd trwy yr hyn glwson ni yn y darlleniad. Ond i ddechrau, tybed ydych chi wedi cael y profiad yna, lle mae pethau cyfarwydd yn mynd yn bethau ydych chi'n stopio meddwl amdanyn nhw, a ydych chi'n ei cymryd nhw yn hollol ganiataol, achos bod chi'n gwneud nhw trwy'r amser, neu achos bod chi'n ei clywed nhw trwy'r amser. Rhei blynyddoedd yn ôl, oedden ni wedi mynd ar yn gwyliau i Werddon, ac oedden ni wedi mynd i weld un o'n ffrindiau ni, rhain chi'n nabod, dwi'n siŵr, Catrin Petherbridge, a siarad efo hi ynglyn â magu plant. Ac oedden ni'n deud mor handi ydy cyw ar y we, ar gyfer dangos cartoons a rhaglenni plant yn Gymraeg. Ac oedden ni'n meddwl, ia, mae pawb yn y byd yn gallu gweld cyw achos mae o ar clic ar iPlayer. A dyma Catrin sy'n byw yn Werddon yn deud, ia na, da ni'n gallu cael y pethau yna i gyd ar y we achos da ni ddim yn byw yng Nghymru, da ni ddim yn byw ym Mhrydain. A dwi'n cofio meddwl, ia, nes i rioed ystyried hynny. Achos bod ni'n ei ddefnyddio fo trwy'r amser, achos bod o ar y we, o'n i wedi cymryd yn hollol ganiataol bod pawb yn y byd yn gallu cael yr un peth. Ond y gwir ydy, hefo pob technoleg, hefo pob darpariaeth ydyn ni'n gallu gael yn rhwydd, mae yna brynt man yn does. Mae yna amoda o gwmpas pwy sy'n cael defnyddio yr iPlayer enghraifft. Di pawb yn y byd ddim yn gallu cael o'r un fath, mae yna amoda. A pan ydyn ni'n meddwl am addewidion y Beibl, eto, mae'n hawdd i ni cymryd nhw'n ganiataol. Meddwl, mae hein yn addewidion, mae pawb yn gwybod amdanyn nhw, mae nhw'n addewidion sydd yn berthnasol i bawb. Ond wrth i ni ystyried be mae Iesu Grist yn dweud, bore yma, dwi eisiau i ni ystyried go iawn wrth pwy mae o'n siarad. Be mae y geiriau Iesu yn fama yn ei olygu ni, yn ei olygu i bobl o'n cwmpas ni. A sylweddoli bod na amoda yn nghlwm wrth be mae Iesu yn ei ddeud yn y geiriau yma yn does. Yr amod amlwg ydy bod yr hyn mae Iesu yn ei addo yn dod i bobl sydd yn gwrando ar ei wahoddiad hael. Ond mi edrychwn ni'n fanylach ar hynny wrth i ni fynd yn blaenau. Wrth i ni ystyried yr adnodau yma, dwi eisiau ni feddwl fel hyn. Bod Iesu yn cyflwyno i ddechrau addewid i'r anghennus yn dydi. Reit ar ddiwedd yr adran, da ni'n clywed y geiriau cyfarwydd. Iesu yn deud, dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog ac ferodda fi o'r ffwystra i chi. Y peth cyntaf i ni feddwl amdano fo ydy bod addewid Duw trwy Iesu Grist y fama yn cael ei gyflwyno i bobl mewn angen, pobl anghennus. Yn benodol, pobl sydd yn flinedig ac yn llwythog. Ydych chi wedi bod yn y cyflwr hwnnw erioed tybed? Y teimlad yna lle mae yna rhywbeth yn pwyso'n drwm arna chi. Ydych chi wedi bod yn llafurio'n galed, yn trio cyrraedd rwla, yn trio gwneud rhywbeth, a ydych chi wedi cyrraedd pen eich tenyn, a ydych chi'n meddwl, no more, dim mwy, dwi'n gallu cario ymlaen. Ac wrth i Iesu siarad efo pobl sydd yn flinedig ac yn llwythog, mae yna ddwy wedd yn does. Mae'r blinedig yn awgrymu pethau da ni'n neud.
yr ymdrech yna, da ni yn ei roi mewn i weithgareddau gwahanol neu amcanion penodol. So mae'n ymwneud â y pethau da ni yn cymryd rhan yn nhw, ond mae'r beichia yn gallu bod yn rhywbeth sy'n effeithio ni bod gynnon ni ddim rheolaeth ohonyn nhw. Mae pobl yn gallu teimlo o dan ni, a da chi'n clywed pobl yn siarad amdano nhw, mae fel tasa pwysa'r byd ar ei sgwydda fo. Ac yn aml mae'r cyflwr hwnnw'n gallu codi, nid achos bod ni wedi gwneud rhywbeth, ond jyst amgylchiadau. Bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Bod na rhywbeth yn digwydd o'n cwmpas ni'n yn bywyd teuluol ni, neu yn y sefyllfa gwaith, bod na berthynas yn torri lawr o'n cwmpas ni, a mae o yn llethol. Ella bod chi felly bore yma, bod na rhywbeth yn eich bywyd chi, a da chi just about di gallu cyrraedd yma, a da chi'n meddwl, dwi'n isio. Sgynna i'n mynadd, sgynna i'n egni, sgynna i'n owns o drive i wneud i fi edrych ymlaen at bethau. Dwi jyst i cael digon. Os felly, meddyliwch hyfryd ydy gwybod bod Iesu a gair i chi ac i nina bore yma. Mae'r hyn sgynna fo i ddeud, yr addewid sgynna fo yn benodol ar gyfer pobl anghennus. Ac nid i rai sy'n dweud, dwi'n iawn, sgynna i'n problem. Dwi'n mynd yn braf trwy fywyd, sgynna i'n problemau, dwi jyst yn anwybyddu nhw. Dwi'n delio fo pethau, dwi'n sorted. Melech, mae addewid Iesu i bobl sy'n cyfadda bod nhw angen help. Sy'n cydnabod y gwendid, yr euogrwydd o bosib mae pechod yn gallu achosi, neu yr briwia dofn mae pechod o'n cwmpas ni'n gallu effeithio anna ni. A mae Iesu'n deud, dwi eisiau siarad efo chi. Ac mae o'n deud, dowch ata fi. Dowch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog. Ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Wan yng nghyd-destun be mae Iesu'n dweud y fama, mi allwn ni dybio, hynny di, da ni'n eisiau i gyfyngu fo un teip o faich neu un teip o fod yn flinedig. Mae'n cyfro pob peth, ond ddigon tebyg bod o siarad yn fama hefo pobl sy'n teimlo baich y gyfraith, bod y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn deithio nhw, da chi'n digon da, da chi ddim wedi gwneud hyn, da chi ddim wedi gwneud llall. Triwch yn gletach. Ac i ni fel Cristnogion weithiau, da ni'n gallu teimlo felly'n dydan. Bod na ryw ormes dros da ni. Be bynnag da ni'n neud, da ni'n teimlo, da ni'n llwyddo fel fysa ni'n licio, neu ella bod ni'n ymdrechu'n galad i blesio pobl o'n cwmpas ni, ond yn y pen draw, da ni'n teimlo, waith mi heb, dwi di methu. Eto, be mae Iesu'n dweud? Os da chi felly, dowch ata fi. Os da chi'n teimlo bod chi fel ci yn trio dal i gynffon yn plesio pobl eraill, lle da chi byth yn llwyddo i blesio, mae yna un sydd â diddordeb yna chi. Mae yna un sgan rhywbeth arbennig i'w gynnig i chi bore yma, yr arglwydd Iesu Grist. Ac oherwydd bod o yn gwneud yr addewid yma yn benodol i bobl anghennus, yn hynny mae yna rybudd i ni Gristnogion yn does. Mae yna rybudd i ni beidio byth mynd i'r pwynt yna lle da ni'n deud, dwi'n iawn o'n. Sgynna i ddim anghenion mawr. Mae gen bobl eraill, mae gen bobl sydd heb ymatab i'r efengil anghenion mawr, ond sgynna i ddim. Na, da ni byth yn cyrraedd pwynt yn bywyd ar y ddaear hon lle da ni'n sorted. Achos mae pechod dal yn mynd i effeithio sut da ni'n byw, mae hunanoldeb yn rhywbeth da ni'n gorfod brwydro yn ei erbyn o, ac felly mi yda ni wastad yn mynd i fod yn anghennus. A cysur i ni ydy clywed hynny, mae'n swnio'n rhyfedd, ond cysur i ni achos mae'n golygu bod Iesu wastad a rhywbeth i'w ddeud wrthon ni. Bod Iesu wastad yn cymell ni i ddod at y fo fel ac yr ydyn ni. Hyd yn oed os ydyn ni'n Gristion eiddfed a bod ni wedi syrthio mewn rhyw ffordd, ydyn ni'n meddwl, lle dwi'n mynd rwan, yr un ydy'r atab. Da ni'n mynd yn ôl at yr arglwydd Iesu sydd yn deud, dowch ata fi hefo'ch anghenion, dowch ata fi pan da chi'n gallu llethu hefo pwysa trwm. Yn ddiweddar, mi nes i wrando ar gyfweliad hefo un o berchnogion tîm Pêl-droed Wrecsam.
Oedd o'n cael ei gyfweld ynglyn â llwyddiant oedd o'n wedi gael dros y tymor dwytha, ac yn benodol y ffaith bod y tîm wedi cael gwobr am ennill y gyngrair. Ydych chi wedi clywed am hyn? Mae'n debyg bod Ryan Reynolds a Rob McElhenney wedi gwobrwyo tîm pêl-droed Wrexham am ennill y gyngrair trwy hedfan nhw i gyd drosodd i Las Vegas am chydig o ddyddiau, am wyliau. Rwan, dwi'n siŵr pa mor ddoeth ydy hynny, mater arall ydy hynny, ond oedden nhw'n deud be oedd y chwaraewyr Wrexham wedi bod yn ei wneud yn Wrexham, wedi bod yn ei wneud ar ei gwyliau yn Las Vegas. A dyma Rob McElhenney yn deud fel hyn. Oedden nhw wedi cael modd i fyw yn Las Vegas, ond un peth nes i sylweddoli. Peth peryg iawn i grŵp o ddynion sydd wedi arfer byw yng Ngogledd Ewrop ydy bod yn hael crasboeth Las Vegas. Achos maen nhw'n hogia ifanc ffit, a maen nhw i gyd yn meddwl bod nhw'n invincible, a nes i ddeithio nhw, cofiwch rhoi digon o eli hael. Achos pan mae yna gystadleuaeth rhwng croen gwyn a'r hael, y croen sy'n wastad yn mynd i ennill. Ac yn meddwl, hynna'n beth rhyfedd i ddeud. Na, y peth cyntaf o'n wneud fel perchenog oedd rhoi eli hael i'w diw ffwtsbol yn hael crasboeth Las Vegas. Ond nath o'n wneud i fi i feddwl, fel Cristnogion, mae beth peryg i ni feddwl bod ni'n invincible, dydy. Achos, da ni byth yn cyrraedd pwynt lle di pechod ddim yn mynd i effeithio na ni. Lle bod ni yn saff bellach a dydy temtasiwn byth yn mynd i ddal gafal yna ni. Diolch ots pa mor eiddfed yda ni fel Cristion, diolch ots be da ni di wynebu, da ni dal yn gorfod dod yn ostyngedig at Iesu Grist yn cyffesu yn pechod. A meddyliwch, bendigedig ydy clywed bod Iesu i bobl fel a'n deud, dewch, beidiwch a cuddio, beidiwch a smalio bod pob peth yn iawn yn eich bywydau, dewch fel ag yr ydych chi, a mi gewch chi rhywbeth gen i. Wrth gwrs, mewn man arall, oedd Iesu yn deud fel hyn yn Luc penod 5. Nid ar y iach, ond ar y cleifion mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i edifeirwch, nid rhai cyfiawn yr wy fi wedi dod. Ydych chi'n ymwybodol o'ch angen bore yma? Ydych chi'n barod i gyffesu yr angen hwnnw o flaen Iesu? Dyna'r cam allweddol mwyn i ni dderbyn ganddo fo. Achos os da ni'n falch, os da ni'n hunan gyfiawn, os da ni'n trio portreadu'n hunin fel pobl heb ddim anghenion, heb bechod, heb broblema, wrth fod felly, be da ni'n mynd i wneud ydy gwrthod Iesu Grist. A gwrthod yr hyn mae o yn ei gynnig i ni. Yn gynharach yn y darlleniad o Mathew 11, mae Iesu'n deud, nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad, neb yn adnabod y tad, y mab ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab ar rhai hynny, y mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Datguddio i rai bychain. Felly di Iesu ddim yn dod i'r byd ac yn dweud, dwi'n mynd i ddewis y gorau ohonach chi, dwi'n mynd i ddewis y rhai clyfar, y rhai sydd wedi cael trefn ar ei bywyd. Mae o'n dod a mae o'n deud, dwi isio rhai sydd angen help. Dwi'n dod at rhai sydd fel plant yn mynd i ddibynnu arna i, yn mynd i wrando arna i, sy'n mynd i ymatab mewn ffydd i be dwi yn ei ddeud. Felly mae Iesu'n rhoi addewid i'r anghennus. Yn ail, mae o'n rhoi gwahoddiad. Da ni'n gweld y fama gwahoddiad gan yr un sy'n ostyngedig o galon. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystrau chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf oherwydd addfwyn ydwyf ac ostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystrau chenidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn am baich chi'n ysgam. Da ni'n cael clywed bod Iesu'n addo i'r anghennus, ond mae Iesu hefyd yn deud, dwi'n rhoi gwahoddiad a cofiwch pwy ydw i. Hynny di, mae o'n annog ni i ymateb i dderbyn y gwahoddiad gan ddeud cofiwch pwy ydw i yr un sy'n rhoi y gwahoddiad. Mae o'n addfwyn a mae o'n ostyngedig o galon.
pam fysa Iesu eisiau pwysleisio hynny? Oni bai bod o am i'r bobl sy'n flinedig ac yn llwythog wybod fyddai'n ddiogel yn mynd at hwn. Mae o'n le saff i droi ato fo. A da ni'n gwybod hynny yn yn bywyda o ddydd i ddydd yn dydyn. Mae pwy sy'n rhoi addewid, pwy sy'n rhoi cyngor yn siapion ymatab ni i'r cyngor. Meddyliwch enghraifft y broses o gymryd ffisig, o gymryd tabledi. Wel, os da chi'n pasio rhywun ar stryd a maen nhw'n deud mae gennau tabledi i chi, peidiwch a cymryd nhw. Iawn? Mae'n rhaid gair bach o gyngor i chi. Da chi'n gwybod pwy dyn nhw? Mwy na thebyg dydy amcanio nhw ddim yn mynd i fod yn dda. Os di'ch doctor chi, ar ôl siarad am unrhyw gyflwr iechyd sgynnoch chi, yn trafod ac yn sgwennu prescription, ac wedyn da chi'n mynd â'r prescription i'r fferyllydd, mae'ch matab chi'n mynd i fod yn wahanol, yn dydy, gobeithio. Mae gen y doctor a'r fferyllydd arbenigedd. Da ni'n gallu ymddiried yn nhw, achos mae yna system i wneud yn siŵr bod nhw'n gwybod be maen nhw'n wneud. Mae pwy di'r bobl sydd yn deud rhywbeth yn gwneud gwahaniaeth. Pwy sydd yn deud, dowch ata fi, chi sy'n flinedig ac yn llwythog, yr un sydd yn addafwyn, yr un sydd yn ostyngedig o galon. Mae o'n cyfarfod ni, lle ag yr yda ni, a mae o'n bod yn dyner hefo ni. Mae o'n gwybod am yn bywyda ni, mae o'n gwybod am sut da ni'n teimlo, mae o'n gwybod am yn euogrwydd ni, deud y gwir yn well na da ni'n gwybod. A dal, be mae o'n ddeud, dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig o galon. Meddwch gymaint o anogaeth ydy hynny i chi a fi fynd ato fo. Diolch yn un cas. Dydy Iesu Grist ddim pan da ni'n mynd ato fo, chybod, fel rhyw critic sydd yn deud, wel, ie, nes di ddod ato fi ond ti wedi cymryd lot amser ynddo. Ac yn beirniadu pob peth da ni'n ei wneud, mae o'n addfwyn, mae o'n ostyngedig o galon, a mae o'n yn cymell ni i ddod ato fo fel ac yr yda ni, achos fod i'r un sydd wedi cyfarfod anangan ni ar y groes. Ond cofiwch, pan ydym ni'n meddwl amdano fo fel un addfwyn ac ostyngedig o galon, dydy hynny ddim yn awgrymu bod Iesu mewn rhyw ffordd yn un y gallwn ni gymryd yn ysgafn. Mae o yn addfwyn wrth rei anghennus, mae o'n ostyngedig o galon hefo rei sydd wedi cyrraedd penitennyn ac mewn baich mawr o bryder ac euogrwydd, ond mae o hefyd yn gyfiawn, a mae o hefyd yn sefyll yn gadarn yn erbyn pechod ac angyfiawnder. A da ni'n gweld yr union bethau hynny ar y gychwyn yn darlleniad yn dydyn. Ydych chi sylwi sut oedd Iesu yn ceryddu y trefi hynny yr oedd o wedi dysgu yn nhw ac wedi dangos i awdurdod ynddyn nhw a maen nhw'n troi cefn arno fo. A mae Iesu'n ei rhybuddio nhw ac yn deud, mi fydd na farn dod ata chi, yn dod arna chi os ydych chi yn gwrthwynebu, yn gwrthod y daioni, y gras y dwi'n dod ata chi. Ond os ydym ni yn cyffesu, yn syrthio ar yn bai, yn deud yndw dwi mewn angan, yna does o ddim rhwystyr rhag i ni ddod at yr un hyfryd yma nag oes. Dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi clywed am y llyfr Gentle and Lowly sydd wedi cael ei sgwennu am gymeriad yr arglwydd Iesu ar sail yr adnodau yma. Ac mae'n lyfr arbennig dydy yn helpu ni i weld pwy ydy Iesu Grist a pa gam syniadau ydym ni'n gallu gael weithiau o pwy ydy Iesu, pwy ydy Duw. A mae yna ddisgrifiad yn does yn y llyfr sy'n deud fel hyn, bod ni'n gallu'n hawdd meddwl fel hyn, yndi, mae Iesu'n yn derbyn ni, ond mae o fel tasa fo yn derbyn ni ac yn dal i drwyn, cadw ni bell i ffwr. Felly, da ni'n meddwl, ynddo? Yn enwedig os ydym ni yn ymwybodol o'n euogrwydd ni'n hunin, da ni'n meddwl na bron yn erbyn i ewyllus mae Iesu'n yn caru ni ac yn dangos gras a thrigaredd tuag ato ni. Ond darllenwch be mae Iesu'n dweud amdano fo ei hyn, na? Di o ddim felly o gwbl. Deud y gwir, mae o'n ymhyfrydu mewn cael dangos gras a chariad i ni, achos dyna pam mae o di dod i'r byd ar gyfer pechaduriaid mae o di dod.
yn gwybod am yn cyflwr ni ac yn barod i'n cyfarfod ni. Mae o'n caru ni gymaint nes bod wedi ildio i fywyd ar y groes mwyn i ni gael dod i berthynas ag o. A mae o'n caru ni gymaint nes bod o'n gweld yn llanas ni a di o'n gadael ni yn fanno. Mae o di prynu bywyd newydd i ni a trwy ysbryd glân mae'n sicrhau bod o'n helpu ni i fynd i'r afal a'r llanast sydd yn bywyda ni a'r yn calon ni ac yna o'n cwmpas ni trwy ysbryd. Da chi'n sylwi bod Iesu'n galw chi felly bore yma trwy'r Efengil? Yr Iesu addfwyn gostyngedig. Mae o isio eich nabod chi. Mae o wrth i fodd mewn cael gwneud yr hyn fydd yn traws newid yn bywyd ni, a mae'r hyn mae o wedi wneud ar y groes yn waith gorffenedig, cyflawn. A trwy'r Efengil mae o'n galw ni i ddod at fo. Dod at fo a derbyn be? A dyma di'r trydydd pwynt. Ar ôl i ni weld bod na addewid i'r anghennus, ar ôl i ni weld bod na wahoddiad gan y gostyngedig o galon, da ni yn y diwedd yn sylweddoli bod na orffwys yma, gorffwys yn y gwaredwr. Dyna di'r hyn ma Iesu yn ei addo yn y geiriau yma, ynde? Dewch ata fi ac fe rodda fi orffwystra i chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon ac fe gewch orffwystra i'ch eneidia. Dyna mae Iesu yn ei addo i unrhyw un anghennus a phechadurus sydd yn troi ato fo mewn ffydd sydd yn dod ato fo. Gorffwys sydd yn orffwys un heneidia. Da chi wedi profi y gorffwys yna os ydych chi wedi troi mewn ffydd at Iesu Grist, os ydych chi wedi dod ato fo yn eich treialon, ydych chi'n gwybod be ydy'r gorffwys yna? Wan, da ni'n ymwybodol o be ydy gorffwys yn gorfforol, yn dydyn? Dwi'n gwybod faint yna chi sydd wedi cael noson dda o gwsg neithiwr. Mae'n rhywbeth braf, mae'n rhywbeth lle mae'n corff ni'n cael ei atgyfnerthu, i adnewyddu, a da ni'n gallu gobeithio wynebu diwrnod newydd os da ni wedi cael gorffwys corfforol. Ond be mae Iesu'n ei addo ydy gorffwys dyfnach, gorffwys un henaid ni, gorffwys ysbrydol dwfn, sydd yn ymwneud ar ymwybyddiaeth yna bod na dawelwch yn ein henaid ni. Bod pethau'n iawn rhwngtha ni a Duw, y bydd pethau'n iawn i ni ac i bobl ddiw am byth bythoedd achos be mae Iesu wedi wneud. Bod na heddwch a diogelwch i ni, nid oherwydd be da ni wedi wneud, oherwydd be mae Iesu Grist wedi gyflawni ar yn rhan ni. A da ni'n cael profi y gorffwys hwnnw, nid wrth fod yng nghyffiniau Iesu Grist, ond wrth i ni fod yng Nghrist, yr uniad yna mae ffydd yn ei roed, lle da ni yn perthyn i Iesu Grist trwy ffydd. Wrth i ni edifarhau, troi cefn ar yn pechod a trystio yn llwyr yn Iesu Grist, da ni'n cael yn uno hefo fo. Mae'r ysbryd glân yn gwneud ni'n un â Christ. A gwrandwch be mae'r Beibl yn ei ddeud sydd yn digwydd i'r Cristion mewn sefyllfa felly. Dwi am ddyfynu y Rhufeiniaid 3, 24 a 25. Gan ras Duw, ac am ddim, mae Cristnogion y maent yn cael eu cyfiawnhau i gwneud yn iawn hefo Duw. Trwy'r prynedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Yr hwnna osododd Duw ger bron y byd yn ei waed yn aberth cymod trwy ffydd. Os da ni yn Iesu Grist, da ni'n cael derbyn y gorffwys yna. Y gorffwys yna, mae yna sôn amdano fo trwy'r Beibl, deud y gwir, o Genesis ymlaen. Y darlun da ni'n gael, neu'r adleisia da ni'n gael ydy pam mae pob peth yn iawn, pam mae Duw hefo'i bobl wedi dod i'r undod yna, be sydd na? Gorffwys, llawenydd, heddwch. A mae'r cysgod i'w gael, wrth gwrs, ym mhatrwm wythnos. Ar y 7fed dydd, mae yna orffwys yn does, mae yna stop yn dod. Lle da ni'n gorfod gweithio, mae yna stop yn dod.
dechrau. Iawn. Lle o'n i dwch? Gorffwys. Mae o'n orffwys sydd yn dod trwy'r Beibl i gyd. A mae o'n orffwys sy'n cael ei sôn amdano fo, yn enwedig yn yr Exodus. Oedd y gorffwys i ddod yng ngwlad yr Addewid. Felly tra oedd pobl dduw yn yr anialwch, oedden nhw'n brwydro, oedden nhw'n cwyno, oedden nhw eisiau mynd yn ôl i'r Aifft. Ond oedd yr Addewid yn cael ei roed, mi fydd na wlad yr Addewid, lle fydd na fendith, lle bydd na orffwys. Os da chi'n cofio'r hanes, nath y genhedlaeth cyfa ddim cael cyrraedd gwlad yr Addewid achos bod nhw heb drystio. A mae hwnna yn cael ei gyflwyno fel rhybudd i ni yn Hebreaid. Peidiwch â bod fel nhw, mae gynnoch chi orffwys cyflawn yn Iesu Grist. Trystiwch yn Iesu Grist a mi gewch chi orffwys am byth trwy Iesu Grist. Mae o'n cychwyn wrth i ni gredu'n dydy. Y tawelwch meddwl, yr heddwch yna rhwngtho ni a Duw, y gallu fod, fel o'n i'n deud yn y stori plant, yng nghanol storm, ond gwybod mae Iesu in charge. Mae Iesu yn gofalu amdana i. A wedyn mi fydd o'n dod i'w gyflawnder yn niwedd amser yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. Mae o'n orffwys sy'n cael ei grybwyll yn rhai o'n emyna ni. Os da chi yn cofio yr hen emyn yna sydd oedd yn tueddu i gael ei chanu mewn angladda o fryniau Caersalem, Ceir Gweled. Gwrandwch ar y pennill yma. Cawn esgyn o'r dyrys anialwch i'r beraidd baradwys i fyw. Ein henaid llyddiedig gaiff orffwys yn dawel ar fynwes ein Duw. Dihangfa dragwyddol geir yno ar bechod, cystuddiau a phoen, a gwledda i oesoedd di-derfyn a'r gariad anrheithol yr oen. Mae yna orffwys go iawn, gorffwys dwfn ar gael i ni sy'n anghennus, ond i ni fynd at Iesu, dewch ata fi. Ac yn anola yn sydyn, mae Iesu yn rhoi addewid, yn rhoi gwahoddiad, yn cyflwyno gorffwys i'r rhai sy'n dod ato fo, ond rhag i ni feddwl bod y gorffwys yna yn rhyw fath o, dyna fo, job done. Dwi'n gwybod gwneud byd dwi'n. Gai chill. Gai just gwneud be bynnag ydw i isio, a wedyn fydd pob peth yn iawn yn y mywyd i. Da ni'n gwybod nad ydy bywyd y Cristion ddim felly nad yn. Mae be mae Iesu wedi wneud yn gwbl, gadarn a diogel, ond ymchlyg yn yr addewid, mae yna alwad i ni hefyd. Galwad i wisgo iau hyfryd Iesu Grist. Dewch ata fi bawb sy'n wynedig ac yn llwythog, ac fe roedd a fi o'r ffwystra i chi, cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i cheneidiau, y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn am bai chi yn ysgam. Ond mae iau ella yn derm bach yn anghyfarwydd i ni dyddi yma, ond iau oedd y cyfarpar yna oedd fel rhyw fath o harnes yn cael ei roi rhwng dau anifal, fel bod nhw'n gallu tynnu arad neu tynnu pwysa o'i hôl nhw. Mi oedd yr iau, yr yoc rhwng y ddau anifal yn rhannu y baich rhwngthyn nhw. Ac yng nghefndir Iddewig, y bobl mae Iesu'n siarad efo nhw, mi oedden nhw'n meddwl am iau fel dod o dan iau rhywun, fel dod o dan ddysgeidiaeth rhywun, neu bod yn ddisgybl i rhywun. Felly mae Iesu'n dweud, mi gewch chi orffwys, ond wrth i chi gael y gorffwys yna, da chi i ddod o dan yr iau hefo fi. Da chi fod i ildio i fy awdurdod i, da chi fod i ddilyn fy nysgeidiaeth i, da chi fod i wrando be dwi'n ddeud, a mi fydd hynny'n hyfryd, mi fydd hynny'n ysgafn i chi. Felly fel Cristnogion, da ni'n diolch am be mae Iesu Grist wedi wneud, da ni'n ei glodfori fo am hynny, buddugoliaeth, y groes a'r atgyfodiad. Da ni'n derbyn maddeiant, gorffwys bywyd tragwyddol, ond tra da ni ar y ddeiar yma, mae gennym ni dal waith i wneud, yn does? Mae gennym ni dan alwad i ddod o dan yr iau hefo Iesu, sy'n awgrymu bod Iesu yn rhannu yn beichia ni, ond bod gwrando a byw yn bywyd yn ôl dysgeidiaeth Iesu yn braf i ni. Achos be mae o ddeud reit ar y diwedd ydy, y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn
am baich chi yn ysgafn. Achos da ni wedi derbyn gymaint gan Iesu Grist, da ni wedi profi grym yr ysbryd glân yno ni, felly mae dilyn Iesu yn mynd i fod yn brofiad hyfryd, yn heriol a'r brydia, ond mae Duw yn rhoi be da ni angen mwyn dilyn Crist. Mae o'n darparu be da ni angen mwyn i ni allu dod o dan yr iau hefo Iesu. A diolch yn cymharu hefo dod o dan unrhyw iau arall. Dydy o'm yn cymharu hefo unrhyw ddysgeidiaeth neu ffordd o fyw. Meddyliwch, mae yna gymaint o bobl o'n cwmpas ni, a mae gyda nhw egwyddorion maen nhw'n byw i bywydau yn eu hôl nhw. Gwneud pres, cael enw da, bod yn enwog. Ydy'r pethau yna byth yn dod â bodlonrwydd neu gorffwys iddyn nhw, go iawn? Dyn nhw ddim, na dyn. Achos pobl, ella pobl da chi'n nabod, maen nhw wedi rhoi i bywydau mwyn cael mwy a mwy o bres, maen nhw wastad eisiau mwy. Does a byth ddigon iddyn nhw, a maen nhw'n marw, a dyn nhw'n gallu gwneud i byd efo'r pres yna, anyway. Neu meddyliwch am bobl sydd a'i bryd ar gael enwogrwydd byd enwog. Ond eto gymaint ohonyn nhw sydd yn ansicr achos maen nhw'n deud, you're only as good as your last performance. Does a ddim un dysgeidiaeth yn cymharu a be mae Iesu wedi wneud ac wedi ddeud wrthon ni. Mae J.C. Ryle yn deud fel hyn, tydi iau Iesu yn ddim mwy o faich i'r Cristion nag ydi plu ar aderyn. Da ni angen dysgeidiaeth Iesu Grist mwyn i ni fyw y bywyd cyflawn mae Iesu yn ei ddarparu ar ein cyfar ni. Felly, wrth i ni orffan, be ydych chi'n neud efo'ch baich? Lle ydych chi'n mynd pan ydych chi'n flinedig? Ydych chi'n gweld pwy ydy Iesu Grist? Yr un addfwyn, gostyngedig o galon, yr un sy'n ymhyfrydu mewn datguddio Duw i bobl sydd fel plant bach. Nid yr rhai hunan gyfiawn sy'n meddwl mae gynna i'r atebion i gyd, ond bobl sy'n dweud, dwi mewn llanast, dwi angen help. Dowch i gael y gorffwys y mae o di sicrhau i ni trwy dalu'r pris drosto ni ar y groes. Dowch o dan yr iau hefo fo i fwynhau bywyd, yn clodfori Duw, yn caru yr arglwydd Iesu ac yn byw yn ôl i ddysgeidiaeth o'n caru'n gilydd, yn bod yn halen y ddeiar ac yn oleini'r byd efo'n gilydd. Dwch ni weddio cyn canu'r emyn ola. O arglwydd, da ni'n diolch. Yn diolch bod gynnon ni'r fath waredwr sydd wedi dod i'n plith ni i gyfarfod ni yn yn hangen. Yr un sydd wedi darparu a sicrhau y gorffwys am byth i ni oherwydd yr hyn nath o drosom ni. Da ni'n gofyn y byddi di rwan trwy dysbryd glân yn cymell ni, be bynnag sy'n pwyso na ni, sut bynnag ydyn ni'n teimlo, nid i gledu'n hunin, nid i weithio'n gletach i drio plesio pobl eraill neu plesio ni'n hunin, ond i ildio i'r gwaredwr gostyngedig. I ddod at y fo i brofi gorffwys ac i allu deud mae iau Iesu Grist yn hyfryd. Gna'r gwaith yna rwan ar yn henidia ni. Tynnu at dy fab Anwyl. Da ni'n gofyn clod i dogoniad ac i enw mawr y gwaredwr ei hun. Amen. Wel, da ni am orffan yn canu hen emyn sydd yn adleisio yr addewid da ni wedi bod yn meddwl amdano fo bore yma. Deuwch bechaduriaid tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi i'w mab Duw, nac amheuwch abl ac ewyll ysgar i'w. Nidio i'r trydydd pennill. Dewch flaendero gath rymlwythog, trwy y cwymp, achos dylanwad pechod, gath farwol fryw, os arhoswch nes i'ch gwella, byth ni ddeuwch tra bo'ch byw. Pechaduriaid, nid rhai cyfiawn eilw Duw. A'r pennill ola, fe esgynnodd fri i'r nefoedd lle mae'n eiriol gyda'r tad. Tyrd a chroeso wael bechadur, pwysan hollol ar ei waed. Neb ond Iesu, ddichon wneud i ni
lesad. Dwch ni godi i ganu efo'n gilydd. Arglwydd dysga ni sut i bwyso yn hollol ar Iesu Grist a'i aberth, i ddod i sylweddoli na dim ond fo sydd yn gwneud lles tragwyddol i ni. Derbyn yn diolch ni felly, a boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros hefo ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.